Welcome to Amabenz TV. It's the MTN 8. Orlando Pirates 5, Sekhukhune 0. I'm joined by a fan, my brother. What's your name and where you from? Mina igama lami nguNkululeko Johannes Masilela waseMpumalanga eCarolina, bafethu. Every time ngila Orlando ngizobamba ibhakabhaka ngoba li strong. Be strong. Mina mara before ngenza yonke into ngikhuluma Brian now interview ne. Kunenye i-celebrity bathi uCasper Nyovest. Ushale ngoma lethi Tito Mboweni. Tito Mboweni. Sha. Tito Mboweni. Sha. Tito Mboweni. Sha. Patrick Maswanganyi. Tito. Patrick Maswanganyi. Kunenye intwana ebuye ethembisa aka Tito. Patrick Maswanganyi. Suka emabhozeni. Imnandi intwana. Suka emabhozeni. Imnandi intwana. Suka emabhozeni. Suka emabhozeni. Yabona Brian ka into ngizokutshela yona ne. Umfana umnandi kakhulu. Too much. Umnandi kakhulu. Pirates isazoncenga abantu ababhaya. Clinically yonke into right. Mara into engiyicela ethimini yami ne. Sinozakhele libhasi umzeke. Umzeke umnandi umzeke. We as fans into engiyicelayo. Let us not do this thing ya bathi ubani lo Super Sport. Terence. Terence Dzvukamanja. Let us not boo our players. Let us give them a chance. Ba-assist. And to our players. Majita bePirate nami nizobona le nto le. Ma-player. Phasani lo mjita. Pasani uzakhele lipasa. Igame yaku-Royal AM. Ngabe uzakhele ushaye 6 or 7. Ma-pockets abampasi. Basale ngiba good, yes, they are fine. But they always go for glory. You understand? Sure. Bona when they hold the ball inside the 18 area box. Abacabanga ingoma ya Casper. Tito Mboweni. Sha. Tito Mboweni. Tito Mboweni. Sha. Tito Mboweni. Sha. Hayi hayi, my brother, awukakangitsheli ukuthi ufuna ini from your Orlando Pirates this season. Yabona this season, Bram, ne. Hayi, khuluma nami, khuluma nami, khuluma nami. Ah. I-league ne, Bram. Mina ngiyibona iPirate izocontend izinto ezibhayi. Ingathatha almost everything. Ngasikhuwa bathi fat alles. Fat alles. Thatha zonke. Mara leli kufuna kakhulu ne. Ngifuna i-DStv Premier League. Because last season basirobha ngabo Monnapule Saleng abo player of the season. Saleng deserved the player of the season. But basitshela ukuthi league what. So this season apartheid fat alles. Fat alles. Oh, one more question. Is there anything ofuna ukutshala amabhakani ekhaya abhekelele? All I can say, guys, ngiyabona i-Orlando i-capacity yakhona imnandi. Yes, sir. Let us try by all means. Yes, South Africa economy poor, abantu abaningi abasebenzi. Yes, sir. But let us try by all means to attend the stadium. Yes, sir. Mina every time uzongithola ngila Orlando ngisuka eMpumalanga eCaroline. Yes, sir. Almost 400 kilos away. Yes, sir. Angithi nginemali but because of the passion. The love. Tito Mboweni. Sha, sha. Tito Mboweni. Sha, sha. Tito Mboweni. Sha, sha.